Our catechists from different villages having prayer before they go for the meeting. Tamenglong Parish catechists are going for the meeting to Magulong. Before the journey, Father Rector is praying for them, for the safe journey. Father K.C. James, the parish priest, along with him, Father Samuel, with him. Given us authority. Today, as our catechist, our parish, the leader of the local church, under the leadership of the parish priest, going out for a service, for a mission, we like to ask you to send down your guardian angel to guide them, to protect them, to give them a good experience as they are going out for the mass gathering together from different parts of our parish. Bless our catechists. May this day a day of gathering together, a unity, sharing love, bringing different opinions where we can lead our people, our parishioners in a correct way. Welcome to Kabuan Ram. Tau 8:45 kai the. Ni catechist nunc guay Kabuan Ram ta bam khou. We have started a climb to Buning. We are taking two vehicles at 20. So we have entered Buning village. Kumna hei nam hei katam guay, hei dui bang kum thara de. Pat nei lung bai e ding a. James White maybe there. Our catechists from Tamei, Katang, and Magulong, they also here. So we have got our Catholics from Tamei who have sacrificed their time to cook for us. So we've reached at 9, 10 past 9. Our Catholic women from Katang, coordinated by the catechist John, have reached before us and are cooking for us. We've got Sir John, the catechist of Tamei, meeting the other catechists. We are proceeding to the Memorial Park for the Mass. So these steps will lead to the memorial. You're okay, sister? Are you okay? This is the famous buning I'm taking from the Memorial Park. I'm taking one round. It's really lovely. That's the church. Today, the 2nd of May, the catechists, pastoral council members have gathered in Buning Memorial Park to pray for everyone who have sacrificed their life and also to appreciate God's beauty, to thank God for the beautiful creation. Aniu guay ta rey tap tapmei khou Ravguangc thuanc kumei tang thuanc kulou ni e. Aniu guay rui na tat kasuakna mei tuang bam hei mass khang, bumaengh tuang kalum kaguangmei khang khatni taktu takzang khang kasiamh daina thuanc ku the. Nzianmei catechist guay khatni church elders guay le, heikumhmei tuang kaganv hei tari ni tari bampui tuang the. Kumna Ravguangc zauzian paan khou rui khatni maansei rui na tarimei ta tei kamei rui tikimlou pi paan rui sei 2nd May khou hei Buning tw bammei bam khatni Memorial Park khatni kaw kan themei hei kandih khang guay twna simrui sw bammei nunc guay panty kat patlouna Memorial Park khou hei Ravguangc tuang baanv siam gay kamei ti hei thuanc ku lana khatni ringhpouc tuang suaihiam kapanty kat patloumei nunc guay khou agaeng zaeng khou bammei nunc guay khang le twna kalum khang guang bampui tuang the. Namei khang rui twna lungning daina guang bammei guay ta daina thuanc ku the. Asei tuang kalummei twna thu sermon tei ni saeng thuy ni tuang mak khe ti khou kumna bam lana katuang gay kamei kalum thu khou bam lana zauc kari kariangna Ravguangc hei gaychamv khou ning e, kabaanv siam phau si hei di gaymei hei kamei pou cham thu sa kida ngam pla ding the ni twmei tuang tei meic lung khou lou khou mei tuang katmei tuang ravkhaengmei tuang tanduan minister swlou nimei main celebrant hei Father Samuel Gangmei the. Kamei MTh luai lana theikum tei rui ordination swna tingkum khat bu, tingkum khat bu padeih pung amu sw the. Na Palm Sunday khou ta aram khat ta twni ni kailou kan tuang e. Na kamei rui na Ravguangc ta thuanc kuna katmei tuang tanduan talou puni the. Namei tuang mass khou hei aniu guay kandih khang tanchu bammei kaguay khang huayneylou puni, kaniw guay rui na ni tarey kanmei bumaengh guay khang huayneylou pu twna aniu guay bumaengh khang ni aniu guay hei Catholic tuang phuam rui na lwmmei the. Tarey kanmei bumaengh guay ti hei Pu Ravguangc rui thouloumei Jisu Khrista khang bumaengh thaymei na swan tiilouna amanmei paradise khou kaniw guay ti hei ni zaeng swmei tiilou kan tu khang khatni aniu guay tuang local church kaguay khang huayneylou khou aniu guay rui na aniu guay ti lwm gayna lauzu gaeng pou khang twna palou the. Hei ta Ravguangc rui chwnmei the. Na sei catechist swna khatni pastoral council members Catholic mei akhat swna Tamenglong parish khou bammei kaguay rui na zaeng khat hei tuang gay kamei ram khou rey pat bammei hei nowna khang kalumlou khou khatni nam nam khou Catholic members kathuic kalumlou di khou na kandih khou chuzaenghmei khatni kalumlou khang kage nai tuang the. Na lungning khou kage naimei kaguay tei hei di gay kamei bam khou guang tangna kalumlou khou chingbut ru khou ni the. Chingbut ru hei tingkauh ni namei pi zaeng rui aniu guay tuang ravsuai hei Ravguangc rui na sw katumei na kung the twna ni gay di khou tau thu Father Samuel rui na kalum tuang tanduan mei khou ni thu khou bam pi zaeng khou na heikumhmei tuang ganv khou thu mass ganv katina exception ni nai dung dingmei tei gospel ganv khou na ding de khou bammei ganv khou thu kumna dung tini nu the. Dung dung. Guayna cross lun. Aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam, Ravguangc ramzian khatni Bumaengh Nthanmei lev kariuna nangniw guayna khou kalumloumei sw diu. Nzianmei sei kaina guay thiu, aniu nuan guay ta ndauh lana mi nthanmei theihloumei taanv hei taanc pat khang kandan khou. Niw ta nzianlou o. Niw ta nzianlou o. Kaipouc ni nang na de. Rauliangmeipu nang na de. Pou Khrista, Bumaengh Nthanmei kazauhna, hymdaihmei Kapu Ravguangc zanc khou. Amen. Aina, lapi rui sa e, apostle nunc ta rai kasimei. Tiki peymei guay pang khou Galileans kawmei, Pharisees mei ganv khat meic kapumc rui chakhwang champouh sw bammei, kariak latdanv nchamloumeipu ganv khat rui dingthau lana kaniw ta kiu mata akhat mpaeng khang lapatlou khang latdanv danv the. Kumna kamei rui kaniw khou sa e, Israelmei thiu, nangniw rui mi nunc khou sw nipui lam khou nangniw ramh thay o. Tabui cho tiki, takanmei ganv khou Theuda kawmei ganv khat patna karana kata daipuimei e twna phauh pat khwan e. Kumna meic sing phay padeih daw kakhou gutlou khwan e, tiki kata swluai kan the. Kumna kathei laymei guay tingtap ngam kan the. Kumna ramh khat sini hamhmei sw kan the. Mipu tang khou meic kasing phupuimei ganv khat, Galileemeipu Juda kamei ganv khat mat lana, meic kang akhat ta kathei lay khwan e. Tiki kata ni swluai kan the. Kumna kathei laymei guay ntam ngam kan the, kumna ntaw tuang lam khou ai rui nangniw khou sa e. Meic nunc ru khou ramh khat sini sw riu, kaniw karana bam kan diu, kalam thu mi charuangc, mi chamraeng, mei thei, kaniw taanv hei maansei khou rui pat tuang e. Mi hei amaan kani muang e, tiki Ravguangc khou rui guang tuang e thei, nangniw rui kaniw ta sw maan ngam ni tuang hamh e. Nangniw rui Ravguangc ta hamumei kumna sini nangniw rana thay pat puni. Khoutei peymei guay rui Gamaliel lat piu lana, kumna kaniw rui apostle nunc ta kaw gut lana, kaniw ta khem lana Jisu zanc khou lat khat sini sa dat mak khang latdanv danvna kaniw ta patlou the. Khoutei kaniw rui Jisu zanc zaeng khang rui zatmei akhaeng khang Ravguangc rui kaniw ta kasing phulou the twna neihla neihlana peymei ma khou tei rui tapat kan the. Kumna tingmik pum ravkai khou akhatni kakai kakai khou Jisu hei Khrista e twmei gaychamv hei tak makna nchamlou khwan e, akhatni dinclou khwan e. Nai Poubauhmei tuang kapaeng tu e. 28. Gaymei ganv, gaymei lat ganv, tikayo, gaymei lat ganvmei tei, ganv kandiu, kabam tei khou, tikayo, gaymei lat ganvmei tei, ganv kandiu, tingsaengzaeng ma. Macedonianmei ramv kawmei, Macedonia. Kampirimeipu Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei tak makna tingsaengzaeng nang khang e. Amen. Rank khou bam e, PRO swna bam e, First Methodist lou bam e. Ai ruina, pu Pu rui liangmei the. Pui rui kan rukmei lu the. Ai, rukmei tuang the. I tiu rong lan ni the ni ding kap ta de ta. Kai tiu rong ma guay, kai rong ma thu thay ngam ma kum ni. Ai, dum e. Kaina neihla, neihla e khatni mei zaeng si. Ti tuang memorial stone tuang bam hei, ta khe. Salung chai bi rui na, kamei rui na, sio phung bammei zau, ti tuang view hei kisim rui tuang the. Ti tuang, pu ngan, memorial stone tuang, phung rui tuang the. Ti tang khou, thei kamei nunc guay tuang, army nunc guay tuang witness lou ne twna ai kumna ra kalumna kumna ra. 1999 khou Bangladesh ha rui ne kumna khou, journey khou Indian Army khou Indo khou, aniu maansei spotted kan skill thei e. Ai ni ringsa pat ni the. Tau khou bammei Bung Chingkhiulan ta TYC ram nung twmei ni. Bung Chingkhiulan TYC kamei ni akai Catholic ni the. Kumna ta tang khou ta kamei taanv bam na the, kamei bam na the. Ani team khat khou kung bam the, ga ai sergeant kamei local sergeant ni. Mi khou de, ai rak loumei, Ravguangc le. Nang rui ningmei tu the panty laalou tho. Ki, nang rui panty salou bo the. Hei nunc tuang eyewitness ne tuang tuang ara sw na, kalum mo tuang ne. Meic gay tuang ai sw ngam mak sina thu, kai Zeliangrong na nunc puimei chiu hei nunc tuang thu sw ne tuang ai rak lum mo tuang ne. Kumna ai guang, ai journey khou ai na quotation khat ti e. English khou ai hi tuang e. When I went down in the dance, I heard the mountain echo. So I watched out the fountain of the island to see which God had created for us. Khatni ai tuang Bible khat ai hei pat dat na khou, Psalm 121 tuang, I lift up my eyes to the hills, where does my help comes? My help comes from the Lord. Thang tei ta thei kan na. Mi tei kariu na ai lu khat kan post ni ai ni. Ai thei guang na tuang testimony kan church khou ai tau tamei khou me, church khou ai testimony na ai ma sw tuang e. Ma ai kalummei kazauh na kumna na khou, sang sai bi rui na, sio khou ma hi memories khou de, ai hi biodata hi obituary list ai collect sw the. Lou khou de, tei lou na mak khe. Ai kakhan na, as, kum thu ni, Ravguangc rui na khat ram ne, na khat tu, kakham laalou pun de twna ai lung ganv khou, ma, kalum bam ganv khou, ai colonel Parak twna ganv khou ta ai tuang sir camp khou ai nai e. Sir le, ai colonel patmei tuang first mission swna ai hi tuang bam khou thiam na permission tiilou sa twna. Ai thiam khou ta pou adin pou panung khou, pui thung na, pui na adin pou twna ne. Kamei na, nang bung le nang kai sim tho the. Nang kai sim ni kha tho the, hi tuang budget de khou divert sw khou, khou nang sw khou the. Kamei ni khalou the, kamei ti hamei sa twna ni. Katuang chief rui ni, hei memorial stone swmei nunc tuang program nunc tuang tu zang ni. Katuang mei pat puni na gu kadai nang kamei ni tiilou the. Hei tuang language kai bu hei, sa team rui na, kamei ni tiilou tuang e. In memory of our fallen heroes, this monument is built by Colonel C.S. Adin, MSM, and Naga Army. Chief guest na, Ningkhan hei tei ni Chief of Army the, indicate na, Doctor Lungbo, ni tuang ES sw ne, twmei nang khou ta rui tu, college principal sw ni. Hi tuang hei, hi khou naimei hei, kailung zanc hilou twmei the, kampu zanc hilou mak the. Kumna kailung le, kamei, date of death, kani hilou the, kumna rank wise khou rui na, khou rui na, kumna kai kana, thei rei ni, lou kham ni, kumna tei ni, kumna the, ke ni na lou rei ti the, request ni tuang the. Kailung zanc ni, tai nunc 300 puloumei zanc kummei, bhalou kummei, Oiram bak kummei hi nu the, Phailung, kummei ni, Tamenglong, Tamenglong twna kum hi kan the kumna, kai baihmei kumna, nai nam tan hei. Thau rui kha puipu rui follow twmei nam tan kum hi lou twna the. Kumna twmei ni nai the, kumna, hei tuang lam tina clarification tiilou ne na sa tuang e. Hei khou khan thena, IM khou bam nunc na hei lou na the. Kumna, Khaplang khou bam nunc tuang ni, kariu khou kariu bam nunc tuang the, ani tuang list phu the phu lai ngam puni tuang. Aniu NNC ganv tuang ni phu lou sa tuang, ani phu the phu lai ngam tuang de. Memorial stone khou, chumhmei khou rui witness sw khang de, lan khou chumhmei de, twna ai kumna, khe lung ni khou di, civil nunc tuang thu dok dok, lau la khe ni kha, kaniw ni ata kiu kumna tang e. I tu ani tuang, ni khou ni kap space pai ni nai e de, khan kai bi ni rang lou twmei lung khou, ni kai si, ni sung kai kai ni sin lou de, i kalau ni ai sin lou lai the ni sin the. Ni kan khou pai na ma e, khou kan khai na, tuang ES ta sa tuang e. KCB khou tuang leader thau, Baptist na Seventh Day sw, kai Christian mei tuang de, tabui bui kana leader nunc guay de, nang na, invite ta the, salou ni. Personal sa ai kau khang ni, maansei ta special invitation khat ta mak khe. Mei khat ni ai invite sw mak khe, guang guang twna. Kau ni leader nunc ni guang twna. Maansei kei dau, program ni, initiative program ni, na kane, prepare sw, salou tuang e, hi guay hei. Hi hei, kalouna, aniu ram sw mak tu na the. Ai thu thei puk khou, ai rui na sw ngam mak bam ni, atuang pastor, witness, John, witness bam de, khatni tu ni, na pu tai ni, o mei, tingkum khat taanc tang ni, taanc tang mak ni, tuang thei kanmei nunc guay tuang, bumaeng khang zang rui na, silou mak ni guay na, atuang mei zang, kan sang na, ai kumna kalung guay the, Ravguangc rui ndauhlou na, mei gay na pray thei put, zauhlou tuang hi sw de, twna hei. Hi, ai rui ngammei tuang mei, aniu rui ngammei tuang mei, kumna ki, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui khanglou zang, sw tuang de. Kumna, hi bam hei, ai sa tuang, tu ba zang bam thu guangna didi sw mak thu niu de, ai thu kum sa tuang the. Ravguangc zang hu rav kalum chamlou mei kum sia sw ne tuang tu, hi di rav khat kan de guangna. Mi khang zang na aniu tuang Reverend tei di rav kalumlou tuang khatni, kumna, aniu Catholic la Father sw ni kumna, mei sw gau khang zang, hi bam hei, kabam gaymei sw kan diu khang, rav kalumlou zang kum ni guang tuang the. Kum guayna, taanc bammei hei, teamwork swna guang khang tuang de. Na ata, khamei, tazumei, Muslim mei ni kha de, Misri sw zang. Kum ni khang ni, zam sw mak ni, thut na guang hei, mei len tuang ra sw pam de, twna ai sa ni tuang e. Ai, kailung, kailung, hei kamei pum, pam rim nunc ta, nam nam khou ta na kani bai khou ai, as kum ni thei na ai sa tang ngam mak khe, kum ni, hi khou swloumei hei twna, kumna ai, taanv tinna sin taloumei hei twna, ai hi, ai ningmei tang the twna hi, salou tuang e. Guayna, ringhmei bumaeng tu thu aniu sa ngam mak khe. Ringna bamna de ai sa ngam mak khe. Hei kamei ni sen khana tumei, laalou thei kamei ni, khang thu witness lou mak khe nuh mak ge twmei. Ai tumei zauc ganv sangna guang e. 1999 khou na khang tei, 2022, 2023 khou success sw tuang e, December date 5 khou dedicate sw tuang e. Nang chief ni, ha khat tang, thei khat tang tuang e, ho, chief khat tang tuang e. Taanc bammei kaguay hei, sei bung damei hei nunc guay khou ni, atuang leader nunc guay, atuang fathers le, catechist pastor nunc guay ta request lou ni e, nangniw rui na guangna, kaina nei lai, khatni mi zang na si e, ma, kaganv tui, nation khang na luni bumaeng, kat ta na thei kanmei nunc guay khang the, nangniw kai khou ta lun si, kalung ni ni ra kanmei, ni khou ta, ro, twna hei la, na sa thu now na nai na thei kanmei, na sa rui chabuan panty sw thei kanmei. Kum khou, kai rui nunc, kai zi hamh bam nunc ni ra e, kani Nagaland hamh bammei zemei, zemei, puimei, tiumei, bam, na kha nunc, hei, bang Christmas lou khou, Ramui ba khou, ti tu, sam hang ni tu dau ke na. Oh, ti ta kai le bam nunc, state thum khou bammei tang, ba hang nunc, thum khou, ani tang khunmei hei kummei club thum tang khou de. Ani tang khunmei sa daimei sw ta de. Sw khou tu pu khat lou khou sw nang kan de. Ma niw thu, ma, lai tang mau da kaganv sangna kumna, kumna ni ne lana guang ni. Lana guang le kalum le tu na. Ni ta kan, guangmei guay the kumna, ra kalum lou tu, tu the. Aniu nation taanv taanv bammei, aniu nation taanv taanv hei, meic gayna gaymei ngam mak ge de. Ai kumna, tuba zam bammei, ai kumna, ram thay makmei, nunc na guang taanv taanv mak ge tuang de. Kummei ki, taanv bam khou ni, kaniw khang kumna, change tu tuang tuang. Gayna na gay e. Khang ring bammei nunc khang ni, hei kan nunc tuang, kakhutna khang na rama. Ringna nation taanv taanv na bammei nunc khang ni, nation taanv taanv khou rui, nangniw tuang blessing ta, taanv khou na, kaguayna kalai guang bammei khang. Nagaland for Christ twmei tang khou aniu, hei tuang umbrella bang khou taanv taanv mei. Hei tuang taanv hei aniu taanv guang taanv ngam tuang mak. Aniu lamei tu nai e. Atuang spy nunc azu lamei nai e. Khatni civil servant nunc ni azu na lamei nai e. Mi guay tei ni Ravguangc nang rui, kolo twna, leader nunc guay khou ni, na tang huay tuang the. Pa kanmei, thei kanmei nunc, bumaeng nunc guay khang ni, kani ni, khang ni. Nang ring bammei nunc guay ni, kai ziliang ni, chum khou taanv taanv ngam di khang. Maram lai taanv ngam di khang. Khou nei o tu hei. Khou khang khou na, ai, sa, khou thei sa lou khou the. Sa kai sa ku sa tu sa lian. Nai hei kolo tho. Mo tang makmei za, nai hei kolo tu hei. Kalian khou zau khou the. Colonel CH Jim, tani sw ku the, ta dau tei, thau cho twmei ni thay kan mak khe, na kalum sam, na kani na tu, nai kum ta, na kat, na talou pi zaeng khou rui na, karey tamei bumaeng guay tei ni, tauna, nunc guay kin, kin rui na, ni taw bam puni the, na Kumna sei aniu guay Tamenglong Parish tuang Catechist khatni Parish Pastoral Council, Church Elders nunc guay ruina guang puni twna sa tow twna neihla neihlana sei kaikham laalou khatni nai tuang mak tuang guay tiilou bammei ta daina thunc ku cham the. Kandih khang nation khang twna kap kaloumei tei taw taw khatni kathay how pa bam ding e. Gay kamei tuang Nagaland for Christ, Nagalim kaniw guay tuang vision guay tei ni zaeng zaengna khe khe nina realize swna tithuimei tho. Zang salou kanmei tei, mi bam hei nthanmei bam sw kandiu twna sa kanmei tei, sei aniu rui nthanmei tuang Eucharist, Ravguangc Jisu Khrista, kandih damcloumei Ravguangc, Kanac Pu, mi bam khou hei aniu nthanmei tuang taanv hei talou the, mi bam hei than the. Kumna taw Mass luaina khamhmei lu suan bammei ganv khou kin, mi bam khou hei dui holy water dui thanmei rui kazitlou puni. Mi bam hei thanmei bam swna guangmei guay kian, lungning bumaengh kala laalou thaymei, mei khou rui thanmei, khou rui patna lung bammei guay, khatni taanv bammei guay tei hei Ravguangc tuang suaihiam tiipatmei bam sw diu khang, Ravguangc rui suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Aniu kalum di khou. Namriumei Ravguangc, nang makmei Nthanmei Pu, nang zanc khou asei aniu rui guang kaduaina, mi bam khou hei, nang na Jisu Khrista, hei na ringcthau damei tuang nthanmei ta, taanv riak kanmei tei, Poubauhmei nang rui chulouna laalou o. Aniu ravsuai, aniu lungning hei nang khou tiilou e. Sa kai kanmei, aniu kan kan suan kai kanmei, tiipat kanmei guay tei, nang rui laalouna, nthuihmei, nthanmei, khatni nang guang kandih daihmei sw kandiu khang mi hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan rui nai e. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou kandiu. Namriumei Pu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Mass luai the, chuzaenghna tat tho. Alleluia, alleluia. Easter lau thuan kuan zing khou tei, rau kham thau ren Samuel na holy water bam ta kazip than the. Zingmei kandih, zingmei kandih, Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Khrista theina ring dat the. Alleluia, alleluia. Khrista theina ring dat the. Kamei thau the, nei galak e. Pu, Kanac, Mei. Hei mei na ngam la kamei, gim dat mei Ravguangc, mei kai pu the. Ravguangc, nang na, nang tuang sarimei tuang, ngam lamei tuang zauzian tei, hei pi tuang neihla kandih nang dalou ka tuang the. Buning kalung timei ni pangmei, nang baanv siammei, adi kamei kai kan tu cho, Ravguangc, neihla pen e, nang baanv siam tei pangmei nang, thau nang against bam cho, kai kanmei tuang e, ni pang Ravguangc, sa ni, Ravguangc, ziliangmei na, bam khwan sini, kummei bam bam tei, bam makmei nai e, kum biang asei hei, Ravguangc ta lana, nang tuang gaychamv dinc lana, Ravguangc sei hei, mei tuang kalung khang rui ta, ziliang khang rui ta lana, nang tuang amu rui na, Father khang rui na, kung kanmei tuang Eucharist thaymei tuang, kazanc kazanc tuang, kanmei ta ta khwan thei Ringhpouc Ravguangc e, hei pi tuang ziliang kandih khou ni pang, chuzaenghmei tina ni pathau Ringhpouc Ravguangc e, khatni khat khat tei, serious tei ta makmei, Khrista zaeng khou rui na Ringhpouc Ravguangc e, kalangna panting na Ravguangc, amei sw ring khalou tuang, chun cham zang cham mak khatni thu Ravguangc e, tina, mi bangc guayna Ravguangc ringcsuangmei mana tu tow the, Ravguangc si gay ngai the, Ravguangc kumna nang bangc guay tei hei aniu panty khou nang tuang ringcsuangmei mana tei tiilou tan tanna panty dui gaymei swlou tho nai e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kandiu. Thorei kumna tau ni khatni thei thei ni tak kandiu. Thanlingmei Jisu, Mariam khatni Joseph zanc ti hei nsaeng zaeng thungc ku phung kandiu. He Khristianmei kaguay tang khalou bammei Mariam, ni khang huayney khalou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Sei May 2nd, irai pinai, May tuang bu khou irai rey liangmei First Friday twna kai Catholicmei ni ngak rap the khou hei. Zeliangrong kandih khou khatni Makam kandih khou twna sa khou ni gay liang kanmei buning kailuangc khou raklum towlou ding the. Na thuanc kulou nimei Colonel CH Adim, MSM kamei ruina mei tuang Memorial Park hei kasiamhlou puna khatni kamei le katuang colleagues nunc guay ruina permission tiilouna Tamenglong Parish tuang catechist kaguay khatni church elders kaguay rui sei gay kamei tuang suaihiam padikmei tuang tingmik khou Ravguangc ta thuanc kulou kan e. Kumna thuanc kumei tuang katmei tuang tanduan tei Father Samuel Gangmei na sinkeilou kan the. Mei minister swna mei lung khou tei tarey kanmei kandih khang rui twna kapanty kat patlukmei gaanv phay khat tamruhna kanei Memorial Stone khou ta hylou kanmei bumaengh kaguay khang ni aniu guay ruina huayney keylou kan the. Na khou bam bammei kandih khang rui twna taanc bammei kaguay ni panty lungsingna rarih gayna kandih khang rui twna Ravguangc zanc khou taanc chu chuimei sibai Major, Colonel, Lieutenant sw bam pudi o twna catechist aniu guay ruina suaihiam tiilou pui tuang the. Catechist nunc guay khatni sister nunc guay nui rim rim lou kham si ta mo. Ravguangc ruina kabam gay kanmei tiilou puna raklum gay hak ding the. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu na sa cham khou tu. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Thuanc ku ding the. Praise the Lord. Mass lui tana group photo khang pose bam tuang the. Memorial Park tuang. So it was a lovely day. Let's have a view of this beautiful place. Catholic Church khatni plot nai kum tho. Khou chu? Zap bang khou nai the. Nangniw aliu ta chalung sa zang kha ha kiri de zeng ga suniw. Kabam katam katam lam pha chu Zeliangrongmei chingna, sip chingna, pota thiumei dum zang rong khe kiri de zeng sula pi thu ne. Rapiu wang rong khailou kumziu, na piu Jisu Khrista zanc khatni pazai chu cha khailou, aliu gu huina neng ku ting khailou. Takoi ra Rapiu Tingwang chami pum zai pum le pageng kabam bam katiu kasak ta dik tin pa khai chu bam e. Chiu khai sa khai ra ba ting khatni Rapiu Tingwang nang thadam pi khailou. Chiu khai sa khai ba ting ga liu mi pum zai pum chu masar sang sara bam ta di. Rapiu Tingwang nang chalung sa si kum hin lu pa khai mi za. Chiu khai sa khai ba ting ga liu mi pum zai pum ui lu. Luang kadi le di tin pi sara pi na khai kilo za kheng e. Rapiu Tingwang yo, aliu len zeng ga sadu pating puan pi pa khai ju, alang ju kasuang dui pa ju, chariu za kang khai kami madung ta ta di, Rapiu Tingwang nang na thoi dam khai kilo. Kadi, aliu chiu kram madung khu ga ta di, piliu bin tam chiu khai lu ju, aliu chunwi ju, Tingwang ta thoi ki badam chiu ra kina khai kilo za kheng e. Chalung sa si pa Rapiu Tingwang kadi mana dung hai sini chiu khai ra sa khai ra na kadi pa ting ga. Chiu wi ra boi chi bam ta di, aliu ni si tang kama bu gen lam phan sini, chiu khai ba ting ga aliu mi pum zai pum ga chiu masa sam sara pa ta keng ko me, chiu kum hin lu tum pa khai lu, chiu khai sa khai ba ting ga, aliu mi pum zai pum mui lu, lu tu thon za ba ra ne, Rapiu nang piliu hai kilo, tu sa, ran khai piu Khrista zang sa Tingwang khou kum theng boi. Amen. Touch. Guang zu namei mak ka dau lak be. What a lovely background. These are our mothers who helped us to cook. We had a wonderful meal because of their help. So these are the generous mothers who helped us have a wonderful time. They prepared delicious meal. Nap ganv tu gay zang gaymei kasiamhlouna, catechist nunc guay, church leaders nunc guay, neihla zang gayna Ravguangc ta thuanc kulou kan ning the. So dear mothers, thank you very much. Thuanc ku hak pi tuang di the. Yam thakatchare. So once more, these are the dedicated four women and two men, six of them. Sacred Six, Super Six, who cooked for us a delicious lunch. Thank you very much, dear mothers and dear men who helped us have an enjoyable time in this morning. Praise the Lord, hallelujah. We are on top of Mount Tabitha, the catechists of Tamenglong Parish, church elders of different 18 villages, along with Sister Carmela, Father Samuel, are here to praise the Lord, to worship Him and adore Him, and also pray for all the people who are around here. The peace, prosperity will reign in our lands. The Prince of Peace, the Creator of all beautiful things, may glory, honor belong to Him. We are so blessed to have such a wonderful, beautiful, eye-catching landscape in this Buning, which is in Tamenglong district near Tamei. Wait, wait, wait. So these are the tourists of the day. Yes. Thank you. Now the local catechist of Middle Katang will pray for us. Oja, prarthana toubio. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ Hallelujah, tingkim ge ulang ze bambe angi Rape, Jisu Khrista, anui na nang chu kalum le, gay tu le. Namai tina pui, tiibe tina pui, kantibe tina pui anui, kadei mana nang na tei ta kadi, apou kadei, buning kadei, ge anui, catechist za anui godfather na, hei mana unu, anui tei ta tu ra hang, kadam ti hi, Ravguangc nang na, anui yang tei ta kadi, di, za tu de le, Ravguangc kali li ga anui, luang bi ga anui aso i ze, anui pui ana kai ze, chamei namei, pui tan chamei namei ta tei wang ga, Ravguangc nang zena anui lung ga, nang nang na bam tei wa ze, anui pi puluan sang ne ta kamei ta khou ne, pi ze sing sun ram rang, anui ta ga tei kane tei wang, tei ma ra hang, anui aru ran si tei lu ma li ni ga, anui kangam ba chang aru ra hang, Ravguangc nang na nam pei ga la, ziki le. Aram tu kan ding ba anui Rapeu Jisu Khrista zikna. Amen. Rapeu tana zai, aru kan sing le di ga na. He Khrista ma gen gen pui Mary. Ban hu chamlou khou. Thank you. Church leader azu. Sai hei aniu tuang parish priest, rui program gaymei taloumei. Sai aniu tingmik ni gay the, Ravguangc ta thungc ku khou. Kumna aniu tuang topic ni gay ding the. Aniu Buning Wildlife Sanctuary twmei bam tha. Mansei khou ta bam nina, sa thu sai rui first swna how khang ni the ni. Kumna ta aniu khang experience pey na the. Kumna sa Adim Colonel kamei rui ni, aniu ta gay swlana khou chuilam ta thungc ku the. Kumna ram tamei zo ringring amang John rui ni arrangement chuina aniu ta guay nang gaymei so ni chuilou the, peyna thungc ku e. Kumna aram katang mung lungc zat thangc rui ni peyna guang lana sai hei aniu kariu dammei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Kumna meic gaymei kaganv kathui aniu meic rau sini aniu bauna ram kaguayna lam khou aniu hei piu lana taanc bam mak khou, sai tuang pari guay ni kanam nam khou dinc pat lak khou kumna aniu action le lak kumna taanc ram guayna khe khe khena gayna guang kan the twna meic gayna khou tangdalou tuang the. Kumna tau aniu kabam du sisina ta ta tuang the. Tamenglong han nimei, tamei, bazar guan nimei, kaptang mu lungc ngang nimei, hei kaguay kumna gayna tangc na khang ta, kumna azat thangc rui duina kha huayneylou khou ni, gayna pi guang kai the kalung khou, kalung nuhmei tuang sai hei aniu guangloumei meic rau khang sini kathay kailoumei tei nang zanc kha rui aniu kathay kai tuang the. Nang ta daina thungc ku the. Kumna aniu guay hei Ravguangc tuang ramzian khou ring khou now ta ni thing bang panu ta ni nzianmei tei aniu khou ni khit khe khena pana aniu tuang kandih hei kanan kandih kumna tiswlou dat pw khang aniu maansei nunc guay khou ni kalaimei Poubauhmei nang rui tiilou pw tho. Kumna sai aniu kahawmei khou rui thauna gayna ram ni kasuaklou the, nang ta thungc ku the. Diumei tuang diu gaymei ni zauclou the, nang ta thungc ku tuang the. Kumna tau thu aniu hei ram luai lana han dat puni the, han dat nimei tuang kaeng khou e. Poubauhmei, tamei bazar guan nimei ta ni the, katang mu lungc ngang nimei the, Tamenglong han dat nimei ta ni the, gari kaeng kaeng ta puni. Poubauhmei nang rui gari tuang kap kaguay hei nang rui na gate silou o. Sisuai nimei nthiammei bam khou rui lou dualou o. Kumna aniu guay hei tuang gay zay gayna kakai kakai tang dat ngam khang nang tuang thanmei bumaengc rui na zaklou o. Kumna aniu khang tingmik tii saenglou lana aniu saeng kaeng tidilou pw tho. Gayna sai kumna guang dat nimei ram ni sauriu dat bam gay di khang Poubauhmei sai guangloumei participants kaguay khou nang, nang tuang suaihiam guayna tiilou pw tho twna nang kahuayney tuang the. Poubauhmei nang thu kanganv thayna ringcna bammei khatni guang tw bammei e. Amen. He riu Mariam. He riu Zian Pachiku Mariam. Guang tuang the. Hang ku ding the. Dap ni the. 2:20.